myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lawng hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni, April shata 10 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Rada, rum hpang 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku bung shiga, Sara Byin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yu ngwi shawam hkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya, hti na gaw, Yawhan a laika, daw kaba 21, kaji 1 kaw na 14. Dai hpang Yesu gaw Tiberia ngu ai hkanawng makau e shi a sape ni hpe e shi a hkum hpe shadan dan wu ai. Dai shaloi na, shi a hkum hpe madun dan ai gaw ning re ai rai nga ai. Simun Petru, Didimu ngu ai Htawma, Galile mungdaw Hkana mare na Nahtanae, Zubedi a kasha yan hte kaga sape lahkawng hte gaw rau nga nga ma ai. Shaloi Simun Petru shanhte hpe, "Ngai nga sa hkan n ga," ngu wu ai. Shanhte mung shi hpe tsun ma ai gaw, "Anhte mung nang hte rau hkan sa na ga ai," ngu ma ai. Shaloi shanhte pru sa nna, hkali hta shang ma ai. Rai timung, dai shana shanhte gaw nga langai mi mung n lu ma ai. Nhtoi htoi wa yang, Yesu gaw hkin-gau ntsa e tsap nga ai. Rai timung, sape ni gaw Yesu re ai hpe n chye ma ai. Yesu shanhte hpe, "Ngai sha ni e, nanhte sha hpa lama ma lu myit ni?" nga nna san wu ai. Shanhte shi hpe, "N lu ga ai," ngu ma ai. Dai rai nna, shi shanhte hpe tsun wu ai gaw, "Dai hkali a hkra maga de sumgawn jahkrat mu, shaloi lu na myit dai," ngu nna shanhte hpe matsun wu ai. Dai rai nna, shanhte sumgawn jahkrat dat yang, nga law law magawn la lu ai majaw, shanhte sumgawn hpe pyi n gang la lu ma ai. Dai rai nna, Yesu tsawra ai sape gaw Petru hpe, "Madu she rai nga ai," ngu wu ai. Madu re ai hpe Petru na jang, shi a ntsa palawng gumbat hpun la nna, hkanawng de gumhtawn shang wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum ga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Tiberia nawng makau e sape ni hpe e Yesu shadan dan ai lam na chye lu ga ai. Shana tup shakut timung, nga langai mi mung n lu ai kasa ni, Madu Karai Kasang a ga madat ai hte kalang ta, nga wunawng nwa lu rim la ma ai. Madu Karai Kasang a sharin shaga ai hpe e madat nna, shi Madu karum ya ai hte lam shagu hta mai kaja ai lam lu la nga ai. Yak hkak nga ai rai timung, dai mayak hpe hparan lu na n-gun atsam lu nga ga ai. Dai majaw, madat mara ai lam a ahkyak ai lam hpe e lu sharin la nga ga ai. Dai gaw, makam masham hte e madat mara ra nga ga ai. Ndai kasa ni nga hku ai lam hta, grai kung kyang ai kasa ni, Madu Yesu tsun ai hkali a hkra maga de sumgawn jahkrat dat ai, hpa lachyum nga na gaw n rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a ladat lam ni gaw anhte shinggyim masha ni hte hpa mung n bung lu nga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang lam madun ai shaloi, anhte n chye madat ai rai timung, anhte hkan sa ra na gaw, anhte a lit nan re. Kalang lang Karai Kasang gaw, anhte a matu lachyum n nga ai zawn re ai lam ni hpe galaw nna, gin lajang ya chye ai. Nga hkui kung kyang ai kasa ni hpe shangun ai zawn, anhte mung hkrung katut chye nga ga ai. Dai majaw, jahtum chyalai Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte kamsham ra ai. Tinang a nyan atsam marai hpe hkum kam hpa, anhte sa ai shara shagu de Madu Karai Kasang hpe myit dum nga ga. Shaloi jang, na a hkrun lam mai kaja ai hku shading ya na teng sha rai nga ga ai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga, wa Sara Byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga law. Wa Sara Byin gaw mungkan ningbaw ni hpe e laknak kabai kau na matu shadut dat ai shiga, Paska poi laban shani hta e Wa Sara Byin Liyu 14 gaw mungkan ningbaw ni hku nna laknak hpe e tawn kau da na matu hte e, up hkang hkang zing ai lam hta hkrum tsup tsun shaga ai lam hpe galaw na matu hpyi shawn dat ai lam, Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Laknak lang taw nga ai ni yawng hku nna laknak hpe e tawn kau da ga, nga nna Wa Sara Byin gaw shi a Urbi et Orbi, Roma muklung hte mungkan shinggyim masha ni hpang de Paska poi shiga hku nna tsun shadum gun jaw dat ai rai nga ai. Singbida shawa pa kaba hta e zuphpawng du taw nga ai mun lam kaba hte re ai akyu hpyi bu hkawm masha ni hpe e Wa Sara Byin tsun ai lam hta, majan poi ni hpe e galaw taw nga ai daru magam lu ai ni hku nna, simsa lam hpe lata la na matu tsun shadut dat ai rai nga ai. Ndai zawn, ndai simsa lam hpe e n-gun laba jai lang nna galaw ai simsa lam n re ai sha, shada da hkrum tsup bawng ban nna lu wa ai kaga masha wa hpe e kadip kup ai myit masa n nga ai sha, hkrum tsup bawng ban ai lam hte e galaw ai simsa lam hpe rai ra ai nga nna tsun shaga lai wa sai. Anhte kau da hkrum ai lam gaw mungkan hpe e kup wa ai. Mungkan ga gaw dawsa chye hpre ai lam ni hte grau nna nga taw nga wa sai. Shinggyim masha hkying kaba si hkrum ai lam ni sha n-ga, majan a majaw byin pru wa ai, n ju n dawng ai lam ni, shai hkat ai lam ni sha n-ga, sut masa hte shinggyim kanawn mazum lam a n kaja ai lam ni gaw, anhte n gawn n sawn di ai majaw, byin pru wa ai re nga nna, Wa Sara Byin Liyu tsun shadum lai wa ai. N nga mat sai Wa Sara Byin Francis a ga hkum ni hpe e madi mahta nna, Wa Sara Byin Liyu 14 gaw grau nna law htam wa ai, anhte n yu kabai tawn da ai mungkan hte seng ai ka-up wa ai lam ni hpe e sadi jaw da nga ai. Anhte gaw matut nna ya na zawn n mai tawn da ai, n kaja ai lam ni a ntsa asum n mai jaw ai. Dai majaw du wa na Ebri shata 11 ya, bat 6 ya shani Singbida Basilica hta e simsa lam a matu shi hkum nan woi awn nna akyu hpyi na, nga nna tsun shaga lai wa ai. Paska poi hta e Madu Yesu gaw si ai lam hpe dang kau ai, mungkan ga hta na shawng de nga ai nat Satan hpyen ni hpe e dang manga kau lu ai, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Rai timung, Madu Yesu gaw dai awng padang hta lu la ai n-gun hpe e tsep gawp dawsa ai lam n nga ai n-gun hku nna byin shangun nga ai, mara dat ya ai, hkye mawai la ai, tsawra shawang myit hta sha madung da nna, Wa Sara Byin Liyu ahkyak shatai tsun lai wa ai. Ndai tsawra shawang myit hte mara dat ya ai myit masa ni gaw simsa lam hpe gawgap shangun nna, shinggyim masha hte shinggyim uhpung uhpawng a lapran kanawn mazum lam tsaw shangun ya nna jet ai n-gun hpe e byin shangun ai nga nna mung tsun lai wa ai. RBF Obi shiga hpe e jahtum ai hku nna, Paska poi a simsa lam gaw, laknak ni zingmat wa ai sha n re, anhte langai hpra a salum hpe mung hkra galai shai shangun ai kata lam na simsa lam rai nga ai. Madu Yesu a simsa lam hte anhte hkum nan galai shai lu ai lam hpe e hkam la ga, nga nna Wa Sara Byin Liyu tsun shadut n-gun jaw lai wa ai. Madu Yesu hkum nan sha jaw lu ai jet ai simsa lam hpe e myit mada taw nga ai, mayak manghkang hpe hkam sha taw nga ai salum ni yawng hpe e Wa Karai Kasang hpang de ap ga, nga nna tsun n-gun jaw lai wa ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang lawk 6 hta shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, Seng Mai mare hta nga ai hpu maji naw hte ningyen nu wa ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte, Yisun hkauna galaw ai magam hta e, Madu Karai Kasang a shaman chyeju lawm ya na, shu la dan lu hte ngwipyaw hkam ja nga mu ga, nga na myit dum shakram da nga ai. Matut na Nhkum Doi San kaw na sha, Hkristu hta hkungga tsawra ai kanu kawa kahpu kanau ni hpang de ngai mu mada lu ai made, tsun shana dat mayu ai, nkau mi a kun dinghku hpe e mu yu ai, tinang a dinghku kashu kasha ni hte madu jen madu wa ni hpe e kau da nna, kaga de dinghku bai sa de sa mat re ai, dinghku law law hpe mu yu ai. Dai hku n galaw ga ngu mayu ai, hpa majaw nga yang, tinang a kashu kasha ni hpe e lam shadam, myit tsin-yam jahkrum ai hte maren sha re ai majaw, makau grup yin na kanu kawa kahpu kanau ni tinang hte ni htep ai rai yang, shada da tsun shadum n-gun jaw la hkat ga, nga nna tsun shadum shana da nga ai. Bernadette Nhkum Doi San kaw na sha, bai ya anhte nang ngai yawng gaw, simsa shinglum nga pyaw mayu ai hkrai gaw rai na re. Rai timung, simsa lam a npawt gaw nang ngai a myit kraw hta prit pru wa ai, mai kaja ai, kasi madun lu ai hte e, kaja ai kyai leng len madun lu yang she, simsa lam lu na re ngu myit dum lu ai. Bai, tengman ai nawku makam masham lam hta mung, nang ngai yawng jawm shakut lawm yang she, simsa wa lu na re ngu mu mada lam hpe e shadum shana da nga ai. Matut na Nhkum Doi San kaw na sha, ya ten hta, Namsai Yang lawk 5 hta shanu nga ai, ashawng dum nta masha ni rai nga ai, ashawng Nhkum Hkawn Ra hte kanau ni rai nga ai, La-ung Naw, La-ung Tu, wenyi kanu kawa rai nga ai, Sara La-ung Lasan dum nta masha ni yawng, galaw sa ai magam bungli ni yawng, myi mang ai lam ni yawng hta Madu Karai Kasang shaman chyeju law law jaw ya u ga. Jeyang daw 6 kaw shanu nga ai Ngai Kanau Doi, myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana da nga ai. Matut nna, Bernadette Nhkum Daw San kaw na sha, Jeyang daw 6 e hta shanu nga nna, hpung magam lit hpe e kumhpai lai wa sai, anhte a tara hkaw sara Nchyang Naw Mai hpe grai chyeju dum ai, anhte Jeyang num hpung, ramma hpung ni hte e, kawa la hpung ni yawng hpe e, tsawra myit hte nawku makam sham lam hta e myit galu kaba ai hte sinum lai wa sai majaw, anhte hpung masha ni grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Bai nna, sara a magam bungli htawt sit htawt sa ang ai buga hta mung, ngwipyaw hkam kaja hte e myit n daw n ten ai sha, Karai a shaman chyeju hte ap nawng kumhpai sa wa lu u ga, nga nna myit dum shakram da nga ai. Matut nna, Nhkum Daw San kaw na sha, tsawra ai kashu kasha ramma ni hpe e shadum jahprang n-gun jaw dat mayu ai law. Anhte ramma prat hta majoi n nga shalai kau ga, ya na prat gaw, moi na prat zawn, asak 80, 90, latsa ning du hkra, asak galu ai nau n nga ai hpe mu mada ai, n nga mat wa ai, grai law nga ai hpe mung mu mada lu ai. Dai majaw, tsawra ai kashu kasha ni e, ramma prat hpe e manu shadan dat e, shawng lam prat de, tinang a yaw shada da ai pandung du hkra, shagu shaja hkawm sa dat e, tinang a prat hpe manu dan ai hku, akyu rawng ai hku, shakut nga sa ga, Madu Karai Kasang kaw mung akyu hpyi let e hkawm sa nga ga, ngu nna n-gun jaw shadum dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai yu ngwi shadang shaloi Lawt Awng shangwi shapyaw da ai, Hkrung Rawt Madu ngu ai shangwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Kuhkai jau ginwang Tammon ai mare hta shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Kuhkai jau aseng Nawng Byet mare hta shanu nga ai. Lai wa sai, January praw 3 ya shani hta n nga mat sai, tsawra ai manang jan, Aning Dumhpau Amyaw a wenyi, ngwipyaw sumsing mungdan hta htani htana ban sa nga lu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Shadau jau ginwang, Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn jau ginwang, Husa myu kaw du taw nga ai. Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw shawng nnan, lu la ai chyeju mahkra a matu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Bai nna, shani shagu na ari shiga hpe n hprai hkra madat hkam la taw nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ya ten hta e machyi muk kaw hkrum nna sasi hkam la taw nga ai nu wa hpunau ni hte ma kaji ni, jinghku jingyu ni yawng mung lawan ai hku mai tsai wa lu u ga, akyu hpyi ya dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shwe Zet hpung lawk 4 hta shanu nga ai. Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Miwa gumsa mungdan hta ja gumhpraw tam nga ai Anthony Lahtaw Bawkla hte manaw manang ni yawng, yin jang kaw bungli galaw nga ai Aning Hkawn Sin hte Mangshi kaw na hpung masha ni yawng hpe grai myit dum ai hte yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Shadau jau ginwang Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Saubung jau ginwang San Luka ninghtawn Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shuli jau ginwang Nawng Lung sha ninghtawn Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, lai wa sai ten hta n nga mat sai, sak kaba nna n nga mat sai, majan pa hta n nga mat sai ni yawng a matu, shanhte a wenyi ni hpe Wa Karai Kasang ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Mukawng jau aseng Namsheng lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten Pangwa ginra Hulu Shan bum kaw bai du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan grai chyeju hpe shakawn ai. Mungkan jut man mali ting kaw nna, kanu ni yawng myit pu ba ai lam ni yawng hkoi tsai mat lu u ga, bai hpung a majaw, ja gumhpraw a majaw, chye na shut hkat ai ni a majaw, hka garan mat sai kun dinghku ni yawng hte mung, alawan sha myit malai nna shada da mara raw ya hkat ai hte bai hkrum tsup wa lu nna, ngwipyaw ai dinghku ni byin tai wa lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkrung Rawt Madu ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau jing ban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. gang sai. Lusung hku taw na gaw tu, ningsan mungkan hpe jahtoi na, shi hkrung rawt wa sai le. Sumsing hkaw ga mung shi rai, mungkan dingau hkaw ga mung shi rai, mungkan masha yawng a, tawng malai tai shi si hkra nna, 2014 hta ban hkrung rawt wa sai. Ahkye ahkye a Madu, Yesu Hkristu, hkrung rawt Madu. Garai ni a Garai, hkawhkam ni a Hkawhkam, jahtum jalai hpung ai, Madu e nang du sha anhte a Garai, si du hpe awng dan sai. Lusung hku taw na raw tu, ningsan mungkan hpe jahtoi na, shi hkrung rawt wa sai le. Sumsing hkaw ga mung shi rai, mungkan dingau hkaw ga mung shi rai, mungkan masha yawng a, tawng malai tai shi si hkra nna, 2014 hta ban hkrung rawt wa sai. Ahkye ahkye a Madu, Yesu Hkristu. Sumsing hkaw ga mung shi rai, mungkan dingau hkaw ga mung shi rai, mungkan masha yawng a, tawng malai tai shi si hkra nna, 2014 hta ban hkrung rawt wa sai. Ahkye ahkye a Madu, Yesu Hkristu. E, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-15-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.